Ma tā upu e lua se fulu valu. O le valo anga pepelo a Hanania malo na oti. O le lava tausanga, o le amatanga o le nofo inga se te kaia le tupo yuta. O rona whao tausanga ma le lima o masina. Na whaima iai i antea o Hanania le antali o asura le perofeta. O le kipe ona i le whalo Yehova. I luma o whaitaulanga ma le nuu uma ua whape mai. O lo whape ona whetalai mai o Yehova o au, le tuo i Israelu, ua whape mai. Ua unga wia le amo a le tupo Papelonia. A o le ima vai tausanga e lua. O te toe au mai ai le nei mea o ipu uma o le whalo Yehova. Na ave e sea e Nebukanesa le tupo Papelonia. Ai le nei mea, mana avatu ai Papelonia. O te whafo isia mai fo i le nei mea, o Yekonia, le atali o Joakima le tupo Yuta. Ma le tawhianga uma Yuta, na o antu i Papelonia. O loo fetala i mai ai Jehova. A wau te ngau ia le amo le tupo Papelonia. O na whai atu ai leo Yeremia le perofeta i a Hanania le perofeta i luma o whaitaulanga. Ma luma o le nuu uma o e na tutu mai le whale Jehova. Wa whai atu lava Yeremia le perofeta. Amene. Ia whapeo na whai e Jehova. Ia whamawina Jehova au upu e vavalo ai. I le toe au mai ipo le whale Jehova, ma le tawhianga uma mai Papelonia i le nei mea. A se i e whaalongo mai i le nei upo te whai atu wai nei i o luma. Ma luma o le nuu uma. O perofeta na mua i ante au. Na mua fo i ante oe. Talu mai na mua lava. Walante uwa valo i nuu e tele. Ma malo te tele. I taua, ma malaia, ma whaamai. O le perofeta ua vavalo i le manuia. A tau nuu le upo le perofeta. O na iloa ai lea. E moni. O le perofeta le ua awina mai a Jehova. O na tango ai leo Hanania le perofeta i le amona i le ua Yeremia le perofeta. Ma ua ngawia. O na whaima i leo Hanania i lumo le nuu uma. Ua whape mai. O lo whape o na whetalai mai o Jehova. E whape lava o na ungawia le amo a Nebukanesa le tupo Papelonia. I ua o nuu uma. A o le ima vai tausanga i lua. O na alu ese ai leo Yeremia le perofeta. A ua o mai le afionga Jehova ia Yeremia. Ina ua mawai o na ngā wie Hanania le perofeta o le amo na i le ua Yeremia. Le perofeta. Ua whape mai. Ina alu ia mawhai antu ia Hanania. Ia whape antu. O lo whape o na whetalai mai o Jehova. Ua e ngā wia mo la au. Ai te whaia mo ua mea e suyai. A wao whapeo na whetalai mai o Jehova o au, le atua o Israel. Ua ofa e tia le amo ua mea i ua o ianu uma. Ina ia lantou au auna ia Nebukanesa le tupo Papelonia. Lantou te au auna fo i ante ia. Ua outu ina atu fo i ante ia o manu fe ai. Ona whai atua i leo Yeremia le perofeta ia Hanania le perofeta. Hanania e, ina whaalongolongo mai ia. E lei au wina mai o e Jehova, aua e whaatupuina i le nei nuu le whaatuatua i le pepelo. O le mea lea, o lo whapeo na whetalai mai ai o Jehova, whaauta, o te la foa i ante oea i le fonga ele, e te oti i le tausanga nei, a waua e tautala i le fau vale ia Jehova. O na oti ai leo Hanania le perofeta i le alava tausanga, i le fitu o masina.